Tu cu hmaisa bik in, iang ka ti ding, Mai Olivia, kan mintami, kan hruaitu bik, kan ti pei, a hlanah tla DS in rak ṭuansak, atu ah tla finance lamah nasa takin hna a ṭuan rerotu a si i kan suang zet, kan uar zetmi Mai Olivia hnen ihsin thusimnak kan run ngai caan si ding maw hmaisa bik in? Nan zaten kum thar cibai ka lo buk hitawk hmun in, tuzan vekin kan rung lang lala i kan i unau za pawl a ti ding i, CNDF i numi pawl hrangah tiah tu vekin fundraising in rak organize saktu Australia i kan rinsan zetmi pawl nan zate par khalah kan lungawi i, online lam in rak cuantu nan zate par khalah kan lungawi zet a si timi hmasa bik ah ka run rel duh. Culen tu ah hin kan numi pawl hi ziang ah si ralram ah nan ra, ziang ruangah Shidan ah nan, ziang ruangah CNDF nan ra lut ting kan sut le cu Mataya hmuh khi kan ṭawhlan duh ruangah dik lo zetin ana tingmi le mi nek rawkmi kan duh lo ruangah ti kha a si ringring. Cumi ah annih in kannih cu inn lamah tangin, inn lamah hna ṭuan in um mentu ding kan si tin kha khan yu loin, mipa pawl thawn dan cu zetin training khal an rat ṭheh i, cule harsat khal an tuar i, cuvek thotho in tu tiang khal Shidan khal ah an feh rero i, a nauh dan i um men ti kha a si ciah lo i, a nauh dan khal ah a ṭul sammi an tuah vek thotho in a ṭul le cu Shidan khal ah khan feh in, kan CNDF ralkap pawl hi meithal tla an kai in, drone tla kai in ral an do rero i, ramkhel ram hrangah hna an ṭuan rero a si timi te kha hitawk hmun in ka run rel duh i, annih khal in mitu nai i siamah le pawl le an sim vekin, inn lamah um in tlawng kai dingmi a yue le inn lamah anmah te um rero thei khal kha an va si ko nain ram an duhdawt i, ṭaya lomi an do duh i, dik lo zetin mipi parah hriamhrei rinsan in mipi zonzaih a petu pawl do duh ah hitawk vek ah an rami hi an si i, keimah khal in, iang ka tin ka rak kaihruai rero mi an si tikah an nuncan ziaza tete le an khan yu chet pawl hi ka upat zetmi an si i, ṭanbu khal ka ṭha zetmi kha an si timi te khal ka run rel duh i, cule a har an tuar khal le kha tuar in khatin an um i, a hrekkhat tla cu kan ralkap mipa pawl vek thotho in tuar fei zetin, khiang te ding zonzaih khal kha an tuar thei zet in khatin hi ram hrangah hna ṭuan rero tu pawl an si timi te ka run rel duh. Cule tuzan i a ra langmi kan numi pawl hi tu hi Shidan i a feh rero pawl, Shidan ah hna ral a va do rero tu, kan Falam i a ra kaimi ral a va kham rero tu hi a tak i a tel ngaingai tu pawl kha an si i, khatin rotation ten kha an feh i, hitin tuzan ah hin ra lang ko uh tin ten kha ka rak sim hai i, tu hitawk ah Zoom ah a ra lang ding Angela tla Shidan ah tu fangte hi Shidan ah um rero lai a si i, a equipment thawn a meithal te thawn a ra lang thei i, rak lang ta ko awla a poimaw a ti, a rung lang i tu hi Shidan um rero lai kha a si. Khi tlang ti vek cu rak langter hlah aw ti cu kan ti aw i, a location tla lang le wai ṭhual in run ṭhuat pang ding kan phang si. Cuti vekin atu a tak ram rori ah ral do i a feh rero mi hi an si timi te kha. Cun tu i Suikuk le Emily le Te Boih tla khan ra lang maw? Annih khal kha ralram ah feh i, va do rero tu pawl kha an si i, Shidan i feh ngaingai pawl kha an si timi kha ka run sim duh i, ziang ruangah himi kan farnu pawl, kan fanu a yuai pawl hman in ralram ah khuasik lakah, cerek lakah, bom lakah khatin ral an do rero lak lai ah kan ṭapa pawl hrekkhat sahimnak ah ral do ngam loin a tlan tla kha an um rero, kan tong phah phah, kanmah kan khual kan tlawng kha le kha kan tong phah phah ti. Cumi vek pawl khal kha a cang thei a si le cu hitawk i nan farnu pawl hman in ralram ah ram le miphun hum in meithal kai in uniform hruh in an um i, ram lengah sahimnak hawl in kan ram cu tan in, kan ram farah te cu tan in sahimnak a hawltu, kan ṭapa pawl ra kir sal uhla, hinah ral kan do tlang hai pei uh timi te ka run lo sawm duh. Culen, hinah i a ummi kan farnu pawl tla hi, ziang ka ti ding, anmah khal ti vekin sahimnak i um duh khal an si ding i, a nuamnak i um duh khal an va si ko ding nain, ram an duhdawt ruangah le a dik lo zetin uknak, ukbetnak a tuahtu an duh lo ruangah hitin an ra ṭuan i, annih hnakin cak sawntu kan ṭapa pawl cu nan ra kir in hinah ram hna, ram nan ra rian ding khalah kan run lo sawm i, kan ram a ṭhat tik le sahimnak ah kan zaten kan va tlawng leh ding. Tu ahcun kan ram ah ral in in nor rero i, nannih kan ṭapa pawl khal kan lo ṭul zet i ra kir sal uh ti khal kha upatnak thawn kan lo sawm i, cule, nu le pa, u le nau nan zate nih khan in rak cuan i, MJ lai i si thawk in Falam kan lak lai in tu hi tawk i a rung langmi kan numi ralkap an zaten hi MJ lai i ral do rero khal an si ve tho. Culen, ka run lo mixed hai ding i ti hmaisa, khinah mitu kha ka run rel i Angela kha, anih kha Angela si na kut na run tung thei maw? Aw, min cu thu ko ti. Culen, Suikuk a si. Aw, Angela kha, Angela hi anih sniper training tla ṭha tein ṭhehmi si i, tu ah Shidan ah ralram ah um rero lai. Cun Suikuk hi, anih khal kha kan CNDF i drone i kan rinsan zetmi si, anih hi drone tama si. Cun a lai ah Emily tiin kan ti i, kan Emily hi anih khal sniper training ṭha tein a ṭheh i tu kha drone team ah a join lala i cuti vek kha si. Cule Te Boih hi kan drone a si ve thotho. Cutin anmah in, anmah Pathian nih a pekmi talent thawn cun anmah in an zuam ve ti khatin sniper training tla an ṭheh, drone training tla ṭheh in front line ah a takin ral a va dotu le, kan khua a ra siatsuahtu, a va khamtu pawl an si timi te kha, hi tawk hmun in ka run lo sim duh a si. I yang khalen, kan ti thei tawk in nunau mipa ti um lo in kan zaten kan ṭangtlang ding i kan zuam ding i, asinain nunau in hmailam an nor rero lai ah mipa in sahimnak ram lengah kan tlan ti vek le cu ningzak a um zet i kan zaten lungrual ten, mipa pawl i phurritmi khal nunau in kan phur ve ding i kan liangah a rit zetmi kha kan phur sawng a ding i lungrual ten kan nor tlang a si le cu tu hnakin kan thazaang a cak ding i kan neh ding a si timi khal hi tawk hmun in ka run lo sawm duh a si. I atu ahcun, kan nau le pawl kha caan kha pek deuh sehla, cumi kan pek hlan te ah, yang ruangah si nunau pawl hi, Shidan ah khal an feh thotho. Dunglam ah, rawlsuang men le tanhring i tuah men in ti vek kha si cia lo in, asinain dunglam an um khal le, rawl an suang ve thotho, tanhring khal an tuah ve thotho, thil khal an sop ve thotho. Kan mipa pawl khal cu thotho in Shidan ah meithal an kai i dung an um khal le rawl an suang, thil an sop ve thotho. Bangran ten fehpi kha kan duhmi kha a si. I cumi ah, revolution ah, ka thei sual lo si le 1984 lai i, numi revolution, pakhat, a tuah rero mi pakhat in a simmi cu yang a si ti si le cu, Shidan ah numi in ral kan do ve lo a si len. Tu i revolution ah hin mipa pawl i duh in ti tikah anmah i an basic need par i an tuahmi society pakhat thotho khi a hung ding ding a ti. Sim duh cu dan tu ni hmia hmu in si lo in, mipa pawl i anmah in an build up duh dan mi, anmah i an tuah duh dan society pakhat kha a suak sal ve thotho ding ti si. Cun ah Shidan ah numi hi meithal kai in ral kan do ding i, cun radio kai in communication le cawng kan ṭhauh ding i, cun a ṭul samsamnak ah medic team lamah maw kan um ding i, a ṭulnak nak ah khan kan um ve, hna kan ṭuan ve ding. Cumi tik le ṭha tein kan rel ah dan tu ni hmia in numi mipa kan ra tlang ding i, nunau pawl i a ṭul sammi kan fanu pawl le kan farnu pawl i an ṭul sam ve mi a si mi i society pi kha kan zaten, bangran zetmi ti dan tu ni hmia zetmi nunau le mipa dan tu ni hmia mi society kha kan build tlang thei ding. Cu lo i nunau kha dung lawnglawng ah um in, coka lawnglawng ah um in, innsung lawnglawng ah um in, khatin kan um a si le, mipa pawl i an basic need lawng par i an ṭisauhmi society kha a ra sal ding ruangah himi kan revolution hrangah hin a ra lai dingmi kan fanu, kan hring laimi, kan duat zetmi pa le pawl i ṭang i in pommi duat zetmi fanu pawl hi kan si ṭheh. Hi tawk i a ra langmi kan numi ralkap pawl tla, an pa le pawl nih an duat zetmi an fanu hniang tete an si. Ṭapa pawl nih an sian lo zetmi an farnu te an si ve ko. Cumi pawl hrangah tla kha mipa pawl i needs i a tuahmi society lawng i ṭhanglian men loin, jan tu i hmia zetten kha bangran zetten kan society pi kha kan tuah tlang ding, kan build up tlang ding timi te kha ruahsannak thawn a rak ṭongmi si, ka uar zet. Curuangah Shidan i a fehmi numi tla hi an ngam a si ahcun tu i a ra langmi pali pawl hi an ngam i an feh ngangai, an va do ngangai, an va ṭhuat ngangai ko. Cutikah an ngam a si ahcun, an paih a si ahcun, nunau si ruangah ni cu meithal kai hrih hlah seh, mipa a si le lawng meithal kai seh, meithal khal kan daih lo ti vek kha cu kei DS ka ṭuan lai khalah ka duh lo. Curuangah an ngam a si ahcun, an feh thei a si ahcun meithal kha pek ve in rak do ve seh timi te kha khi ka rak request mi le ka rak tumtah ka rak tuah pimi deuh te kha a si i, nunau khal, mipa khal an ngam i an ti thei a si ahcun, anmah nih potential an nei, an tuah thei ahcun Shidan ah kha an feh ve a ṭha si timi te kha run rel pha in ka thu ka run tawp hrih ding, ka lungawi. Kan lungawi tuk lawmmam. Yes. Na thusimmi te kan vun ngai ah hin thazaang kan ngah tuk i, numi pawl hruaitu hrimhrim, hruaitu ṭha hrimhrim kan ṭul vekin hruaitu ṭha bik tla kan lo neih ruangah kan lungawi tuk. Thazaang in peknak ramsung ramleng i ummi kan zate nih thazaang kan ngah cio ding ti ka zum i si. Tu ahcun kan nu ralṭha pawl, Siama Olivia in khoi mi sawn hi ka ko ding timi hi, khami kha amah nih in run ko sak sehla ti. Cumi kha Siama Olivia kha caan ka run pek ding. Upatnak thawn nangmah nih khoi mi sawn ko ding timi kha, Emily te group maw, culole Angela sawn maw timi kha remcang nangmah na thei sawn ding i, cumi kha in run ko sak awla ti. Lungawi. Awle, Siama lungawi. Emily te group hi ani an phuai ṭang deuh i kan run ko mai bai cu ti. Si khatin a sin lai in, Suikuk cun Emily cun te Bawi tin maw nan feh ding khatin khan kan run lo sawm hnik pai cu, yang mi si, Shidan hrangah yang tin si, yang mi pawl si nan ṭul, yang te vek si nan sam timi te kha run rel pha in ti mipi tla cibai run buk ula, te Bawi nangmah in run thok men ti. Aw, a hmaisa cun kanmah rak bawm in thu parah nan hnenah lungawi thu kan sim hmaisa ding. Cun kanmah i kan ṭul sammi a rel si ve sila, Shidan hrangah cun kanmah nunau, a hleice in kanmah nunau hrangah hin hi kan equipment um siami hi a tum deuh tikah hin hi kanmah hrangah kan in a cen hlawm i a kual tuk i kha tu i cumi hrangah tla mipi pawl, mipi lam pawl kan dil tu equipment armor vest pawl kha kha ve kha kanmah nunau hrangah cun a kai cun. Aw, keimah lam, aw, ya, Shidan hrangah cun kan ṭul bikmi cu mi equipment ka si hrim ai. Hai sawng lo te nih chim u maw? Nan ṭulmi mi kha aw. Muca le boot ti vek a tla kan ṭul thotho ko. A bik cu muca kha si ko khi hitin rin lo pang lo pin kan feh caan ti vek ah sawp man lo ti vek caan ah tla um ṭheu i kha, mi ṭhe le kanmah Tangka nei caan kan lei tla le cu a hlo cingcing i ka ti vek si kha. Si, mawca si ko, mi ṭhe le pakhat cu, si lam nunau sinak ah thlakhat voikhat dan kan nei ti vek ah kha, tinan kan kai le cu dan kan nei lonak a rei ṭheu i kha, khami ah tla si ti vek ah tla maw, a lei har ṭheu i khavek te in bawm thei pei maw timi kha si ko. Sidan hrangah cun ziang ka ti ding tu, nausung sidan kan feh. Puan kan keng lo thawn, sidan um cio pawl kha le puan minung pahnih pakhat ti vek lawng khi an sin. Tulai tla cu a dai phah thawn, puan tla a tumpi si lo hmanah a pate ti vek puan kan ṭul i puan tampi kan ṭul. Cu ṭhe le cu, shampoo tla kan ṭul i lotion. Lotion. Khami pawl nunau cu hnih lo in um ngaingai le cu a ngah lo i. Cun khami pawl khi kan ṭul bikmi si ko. Eva tla. A si le, keimah nih ka lo sut ta ding. Nan hmuh te caan lo maw? Ṭul lotion te ta ṭul ding ti si maw? Ok. Cule khi nan taksa te thlatang khuasik ti vek ah ti. Dai le cu ti taksa kha kuai duh si lo maw? Cuvek te len ṭul si lo maw? Lotion ti vek la ti. Ok. Si maw la, si maw la. Mipi pawl kan lo ngai ṭheh si. Australia zaten kan lo ngai maw kha? Angela, nangmah run ko la. Angela, kan run lo sawm ning maw? Tufang nangmah kha, sidan na um rero lai, hiang mi si a ṭul ti na vun ruat kha vun sim men. Aw, tuifang kan ṭul zetmi cu ralhmai kan feh caan ah kanmah thawn hruk tawk kaihmi equipment le ziangmi si, mafla pawl, equipment cu hi vek pawl a si. Mafla ta kan ṭul zet, cu ṭheh hnuah cika lakhum pawl, chi-ik pawl ta kan ṭul zet si. Kanmah thawn. Oh, Angela, na ṭheh maw? Ok. Keimah ka run bet ding i kan ralkap pawl, nunau pawl tla hi tin sidan an feh zik ti vek le kha. Sidan ah cu khi tiva kholh cu a ngah lo nan an ra tlung le kha an pawl an bal ṭheh cu, cu ti vek le kha, lukholhnak ti vek khal an ṭul, cule an sam khal anih khal le tu Emily tla cu a sam khi rak sau lawk nan sidan a feh ṭheu i maw, iang tin si maw, a sam hi tu hi a tawi tan, a tan tawi i a hmel khal danglam ṭheh i, an sam tete tla kha er aw zet in an ra thleng tikah khan shampoo an hawl nasa ṭheu ti vek kha um. Cuse in, an lotion kha an ṭul i, ka sim ṭheu hai mi cu sidan nan um khalah, ralram nan um khalah, mawi ten, fai ten um uh tin kha ka ti hai ṭheu i, cutik khalah kan ralkap nunau pakhat nih i timi cu, mawi kan duh khal le, zianghman duh ding kan nei cuang aw lo i run ti. A va si ngai ve ka ti. Cucu, anmah khal cu thuh ding nei lo in cun mawi cu a va ngah, a ngah tla ngah men thei nan an mawi cu an mawi cia nan kha malte an taksa khing deuh ti vek khalah lotion an kholawk ṭheh hrawngah cu a caan nawn mi te, khi a cover theinak cu lotion tla kha cu an ṭul ding i cun Falam khuasik cu lip balm tla kha an ṭul thotho mi tu an run rel vekin. Cule equipment kan leimi hi, mi tunai te bawi nih tla, Angela nih tla an run ṭongmi kha equipment khi mipa pawl hmanah khan, tu kan lei ṭheh, kan cah ṭheumi cu vai a tum deuh pawl i, hruhmi kha si kan ralkap mipa hmanin kha an lawng ṭheu i, khi a fate kha an duh. Cutikah cun, mi tunai i a tum tuk pawl an timi pawl kha order in cah thei a si i khami te tla kha ti an equipment an run dilmi te kha in rak leih thei le cu a ṭha zet ding, sinan, ti vekin, a man khung, khung lo ti um lo in, an lip balm pakhat leinak ding khal fang khat fang hnih te nan rak thawh khal le kan lungawi thotho, an shampoo te hrangah nan rak leih khal le kan lungawi thotho, cule mafala khi an ṭul ṭheu i cuti vek khal in rak tawlrel sak thei le kan lungawi thotho. Cun puan kan ṭul an ti, puan pu in shidan ah puanpi, puan tom pu in feh ti vek khal kha a har ṭheu i khuami pawl in khal puan tete an pek ti vek khal um nain pahnih khi an sin tlang ṭheu i ralram khalah mei muah i mei tik i va ai lengah fawn lo. Cutikah an feh caan ah anmah duty lo caan a si ahcun ihmu thaw tein it kha rak ṭul ve lala tikah sleeping bag khi ralram ahcun sleeping bag kha a kaih zet i nunau kha cu an khua sik len va zawn awk ciamco, mipa pawl sinnak kiang i va ben awk ti vek le kha a mawi fawn lo, a rem fawn lo. Cule kha vek lo dingin khal kha nasa tein ka zirh hai i cumi vek ah khan anmah te sleeping bag te tla kha thiah keng thei sehla, sleeping bag khal India rupees in sile cu 1200, 1500, 1800 ti vekin khi a phunphun a ngahmi te a um. Cule an equipment tla kha India rupees in sile cu 2200, 2500 khami vek a tlangpi in cun India rupees 2500 hrawng khi a si ṭheu an equipment tui an run relmi a fate a te deuh pawl kha a si i, cun mafala sile cu India rupees 400 in a ngah i cuti vek tete khal, cule lip balm a si le cu India rupees nih khal 200 ti vek hrawng in a ngah thotho i, khami te kha kannih cu India thawn kan nai thlang tikah cu thil kan cah le India lam in kan cah ruangah India rupees in ka run relnak kha a si i, cule khatin in rak theithiam hram dingin ka run lo ngen si cu. A dang te yang mi si nan ṭulmi nan thei lai maw, run rel hen uh. Mawza khi shidan ah an feh i an keng ko nain kha a rei deuh sile an ken le an feh ti vek kha cun ciar vek an pal ngah ti vek le tla kha thleng kha ṭul ṭheu i, cule an sawp ding i, an zar ding i, kan ralkap pawl in kha an hmu ding i, kei himi ka lak maw kha ka feh ṭul an ti ding i, an rak laksak ding i, mawza kha shidan rak feh in kha an rak long i, an rak hruhsak i, a hlo lala i khatin khan anmah feh cu caan ti vek le kha mawza um lo ti vek kha si ṭheu tikah, mawza ti vek le bawngbi sung te, bawngbi te pawl ti underwear si pei cu, cumi bik pawl cun thlatin i an hman ṭheumi pad pawl tla an ṭul ding i, cun a caan caan le khimi, yang kan ti ding, si an ei ṭul caan te kha um ṭheu i, an taksa na tuk caan ti vek le ti an tai na, an pum na caan ti vek le kha khami ah cun si ti vek tete tla kha leinak khal kan ṭul thotho a si ruangah mipi pawl in nan ei siang lo, nan bar siang lo tete khal a rak si, kan lung khal a awi tuk nain nanmah i in rak leih hrih kan ṭul hrih a si timi te khal hi tawk hmun in upatnak thawn ka run lo sim duh, ka lungawi. Aw, si, ṭul sammi tete, nan simmi tete hi mipi kan zaten kan rak cingkeng i, hinah lamah kan ti rero vekin numi pawl innsungsang i, numi pawl hi kan thupi tuk i, nubu pawl, kohhran i nubu pawl siseh, cun numi pawl kan zaten innsungsang tinkim i um i numi pawl nih hi siannak thawn kan fanu tete, kan tunu a yue tete hi ti vekin kan ram zalennak ding hrang i, hmainor in nun pek in, nun thap in ti vekin an pek awmi parah kannih nih hi an ṭul sammi tete hi kan thawh ve ding a si timi kha theithiam in siannak thawn kan pek pei uh ti ta kha ka lo sim hai duh. Cule pakhat te, yang ka ti ding mai, Siama Olivia kha ka run sut duh ta mi cu, numi pawl raldo an feh tikah mitu pakhat nih kha cu a run sim ta duak nain, lukhuh le cika lukhuh le cule cika khimi pawl te an hruk ding an nei ve maw? Mipa thawn ral hmaton in an pok si khaw, cumi te kha hruk ding mi te an nei ve maw? An nei lo si le cu khami pawl tla yang zat man a si, yang te vekin a si timi te kha in run sim ta dok pei maw? Awle, Siama, lungawi tuk. Shidan ah mipa an feh i ce, hmailam deuh i a va nor in cia thu khal khan ma an si. Cule tu hi kan nunau pawl khal cu tu an feh ve tikah tu Angela hi a hru maw ka thei lo i, khatin an equipment te sungah khan cun a cang thei bik in cun ret dingin khan an feh zik len hawl ṭheu. Sinan daih ngaingai cu kan si cia hrih lo. Cutikah cun cika khal siseh, lukhum khal in leih thotho ahcun kan duh zet ding ti kha ka run rel duh i, cika khi pia khat ah 5500 in kan lei thei. Cun a dung hmai thawn si ahcun India rupees 11000 in a ngah ding i, cun a phaw khai an mai tu i an run rel mi vek equipment si le cu pakhat ah 2500 a si. Cutin kha a si. Cule cika lukhum khi level 1, 2, 3 in a um i, tu Falam kan lak lai le palik sakhan kan lak lai i, an lukhum pawl khi, Kawl ralhrang pawl lukhum kha cu a kham thei zet, khami vek pawl kha cu a ṭha lawlaw i, kan ralkap Obed Lal, kan sniper in khimi Obed Lal kha Falam kan lak i, Falam palik sakhan lak lai i in liamsantu kha a si ti, kan sniper tama kha a si. Hmui ding lawlaw. Palik pa in a bih zawng ah hitin lema pali tiah hrawng te a hei kap i a cal zawn cia a lukhum cu ong nan a cal zim te kha hnor i, khami lukhum ka rak khum lo sela cu ka lu hi ka thluak in hi a parh ṭheh ding i, tu ah hin kan hmu hai lo ding si khaw tin tla kha khai palik bau thum pa nih in hei ti rero i, cu an lukhum pawl kha ṭha lawlaw. Khami vek si le cu iang zetin kan lei ti cu ka thei, a man kha Kawl ralhrang pawl i suahmi lukhum pawl si ka thei lo i, sinan tu India i kan cah theimi ti vek khi cu number 1, level 1 pawl si le cu rupee 70000 ti vekin ka thei. Curuangah a khung lawlaw. Nan tu level 2 pawl bom ti vekin a thlak ding i an lu iang ti ding pakhat khat in kha a zum ti vek khi cu a rak kham thei ding, cun a hnor zawng ti vekin si le tla khi a tlang lo in khin kha vekin a cover thei ding mi dinhmun khi cu rupees 6000 kiangkap in a ngah. Cucu level 2 ti hrawng in kan timi si. 1 kha cu lei ding khal a har lawlaw. Khami level 1 pawl cu a tlang lo pawl si. Rupee 70000 tin cun ka thei dah. I lei ding khal kan ngah lo. Amah India Army pawl in anmah i khi a sung rori ah kha an ṭhitmi ti vekin cun ka thei. Ti nan Kawl ralhrang pawl hnen in kan ngahmi pawl khal kha ṭha cu ṭha zet. Cumi pawl a rit khal an rit i, tu i level 2 pawl kha cu 6000 ti vek hrawng in cu a ngah ding. Lungawi. Tu cu ti, mi tu kha an nervous nawn in ka thei i kha kan ralkap pawl tla kha iang khal a si le tu cu kha i kan run sut sal ding i iang khal a si le veihnihnak ah cun, veikhatnak, veihnihnak ah cun an simpi ding mal an rel theimi, an rel tla, an rel thei sal ding ti ruahsannak ka nei i, a si len kan peh ding i ti. Hmaisabik ah khan, hi tawk ah khan Teboih kha ka rak sut ta ding i, Teboih le Suikuk le Emily nan pathum kha nan mute in vun ong sak ta uhla tio. I, khimi nan pathum ah khan zo ti um lo, nan hmin ka rak sa lo ding i, nan pathum kha one Zoom ah khan an um i, curuangah khan nan pathum in khan, kei, himi cu keimah nih ka rak let ding, himi cu keimah nih ka rak let ding tin nan ti aw ding i kha. A si len, i, tu ah hin, i, numi kan si tikah khi tio, khimi khi nitin kan iang lo ah khan, i, tu shidan nan feh, tunai ah tla shidan thu kha nan run sim ti. Cule tunai ah kha sleeping bag tla kha, ti bag tla kha nan run rel i, dil nan dil ngam cia lo bang i, dil ngam vek tho do si, dil ngam lo vek sin nan um i, a si len, tekhinnak ah, i, zan nan it ah puan si lo in sleeping bag si bang ta sala, iang tin ha, iang tluk nan hrangah simpi maw? Timi te kha, a si lo le, iang vekin nan ṭulsammi kha, iang vek si timi te kha, malte nan run sim sal thei pei maw? Aw, sleeping bag ṭul tinak cu, ṭul ko ziangahtile, shidan feh ti vek ah, inn sungah it lo caan tla um ṭheu i kha, khami ṭheh le hmai ah tinana cu meisa le hmuah thei lo si, khavek caan ah cu kan ṭul ko. Khavek caan ah khavek um le cu shidan pawl hrang tla ṭha a simpi, kan hlum tla kan hlum ding, mi ṭheh le dai tla kan ngah lo ding, tlum tein kan i thei ding ti si ko. Sima Olivia, nangmah nih teh khami thu ah bet duhmi na nei maw? Nei hran lo. Kan nau le hi Shidan, Laitlang thlatang khuasik cu theih vek khi si maw, an khua khi a sik zet ṭheu i, sleeping bag te thawn an si ahcun a hlum tein a sungah an kual thei ding i, an colh caan te ah ihmu an thaw ding ti kha. Cumi sleeping bag khi pakhat ah ziangzat man hrawng si? India rupees 1200 in 2000 le ti man tiang a um. Oh, 2000 le, Aussie dollar cun 50 hrawng si ko. Oh, kha. Sleeping bag pakhat ah 50 lawng si maw? Aussie dollar in 50 lawng si. I kha, kan rak zuam cio pei uh ti kha ka run sim duh i, sleeping bag pakhat ah hi dollar 50 lawng si. Cule, i zo deuh in nan run sang ning ka thei lo i, Siama Olivia kha siseh, hitawk ah ralkap pawl, khimi numi kan si tikah khin pa hnakin khi ṭul hleice cuang khi tampi kan nei i, khivek ah khin kan ṭul hleice cuangmi tete pawl kha tunai ah tla malte cu nan rak rel ko nain, i ziangtluk kha, i ziangtluk nan ṭul timi te kha nan run highlight thei sal pei maw? Te Boih, nangmah nih run rel awla ṭha ding e. Aw, kannih cu nunau kan si tikah mipa vekin ti sang ngei kan i hmun ka ti feh ding len feh thut ti le tla nga lo i cun thilri tla ṭulmi tla kan nei kan i nunau kan si tikah kha cun i yang ti ding, aw, in kawr sung hruk ti vek tla, underwear ti vek tla hi nunau hrangah cun kan ṭul zetmi a si. Cun ina, aw, si, i a tin dano period ti vek kan nei caan ah tla kan i ka vek tla kan ṭul zet i cun shampoo ti vek, sapian lotion ti vek tla hi kan ṭul ve zet. Ka vek si mai ko ti vek cu. Sikuh bek duh maw? Sikuh yang ha na ṭul ṭheu mi. Sam ṭonnak tla kha, sam ṭonnak tu tla sam na phiar i, ṭonnak um lo le cu ngah lo pi ti. Aw, ngah lo. Lo le hridai hrawnghrang lak i ṭem ṭul ding maw ti. Sima Olivia, nangmah nih run bet sak ko la ṭha pei cu, detail deuh in. Ole, oi. Si khami an nunau dan ra ti vek caan ah khan cun, ṭul bik pawl kha cu bawngbi te khal tahṭhimnak mipa hi pathum ciar ti vek kan zem hmanah kan nunau kha cu panga ti vek hrawng in khin zem kha a rak ṭul ding i cun mipa kha cu banian in kha a ngah top ding i nunau kha cu a sung i bawl i hruhmi khal kha a rak ṭul ve tho. Cule, khimi period caan lawng si loin hitin shidan an feh caan ahcun daily pad te tla kha ti kan thei sehla cu duh um zet ti vek kha si i cule an sam, nunau cu mawi kan duh i mawi duh lo khal cun rak um ve tho i, khami khal hmansehla fai tein an sam kholhnak tein shampoo te cun an lotion tete tal cu an neih ahcun a ṭha zet ding timi te kha sisehla, an ṭul sammi ahcun a rak tam viau ko. Nain khimi an basic need ahcun thlatin ta ti lawng si loin daily pad tla an ṭul ding. Cun shampoo, lotion, lip balm ti vek tete hmai hnih tla an ṭul ding i hmursen cun thuh tuk lem lo hi anih pawl hi, nain neta le cu hmursen thuh tla zirh an ṭul deuh ding a bang si lungawi. Okay. Siseh law, i cucu, cumi pawl kha si i kannih mipi pawl nih khan tu i khimi nunau ruksaih kan ti pei cu olnak in tio, kan nunau i kan a sung i kan ruksaih te khi i fang 10 fang 20 in a lei theimi si. Ti, himi India ah kha fang 10 fang 20 i lei theimi si. Cun tui an simmi rero hi man tampi man tla a si lo, fang 10 fang 20 te i a lei theimi si. Leikil kip i ummi pawl fang 10 fang 20 te kan thawh khawm ahcun maw, kan ralkap numi pawl i an ṭulmi hi olsam tein khan kan phih theimi si. Curuangah tu ah sleeping bag tla hi minung pakhat nih 50 ciar kan thawh ahcun i numi ralkap tla tampi kan nei lo. I khimi ziang kan ti ding, pakhat in 100 pau in cin hrawng ke kan numi ralkap tla kan neimi si. Minung 100 nih khan sleeping bag hrangah 50 ciar kan thawh hmanah khan sleeping bag pakhat ciar an nei theimi si. Cuvekin khan fang 10 fang 20 te kan rak thawh khawmmi nih khan tui an daily i an ṭulmi, nitin an ṭulmi, nitin i an hman ṭulmi pawl kha ngah theimi khi a si. Curuangah khan i himi hi ziang kan ti ding, tuzan caan ah hi a hleice in numi pawl hrangah ti i kan rak aunak khal kha himi hi kan pek dah lo maw si ti le pek e, pek tuk pante ti, pek tuk pante. Asinain himi mi hrangah kha khi ziang kan ti ding, a hleice in kan fulfill thei pangah an ṭulsammi, i numi pawl i an ṭulsammi a hleice in kan fulfill thei pangah timi ruahsannak thawn in tuzan caan ah hin kan nu ralṭha pawl hrangah ti i fund kan rak hawlnak kha a si i, pakhat te mipi pawl tla ngaihthiam ka rak dil duhmi cu kan nu ralṭha pawl hi ral do lawng an thiam i, shidan feh hi an thiam i, ṭong lampang hi an thiam lo tuk i, ṭong thei ciamco hi an um ve lo tuk ruangah kha nan rak theihthiam dingah hi ka ruat i, ziang khal a si le nan shidan experience zo tui nan khi hlan lai MJ lai i nan experience mi pakhat te non hrawm ve awla la a ṭha ding ka ti. MJ tat kong kan lak lai ah nannih te khuitawk ah nan rak um? Yong ah kan. Te Boi te. Kei cu kina kan mai u siar lam ah si. Emily te. Oh, Yong ah tho tho. Ziangtin nan rak ansa khami MJ nan lak lai ah? Yong ah tivek kan um ti a bang nan kan bawm thei tawk, kan bawm thei lungawi, cu lungawi zia kan i ṭheh le, thei dah lo mi tla kan thei ban i shidan an feh tik le ziangtin so um ding tivek tla le kha kan thei thiam kan i ṭheh le, thiam lo mi tla kan thiam, upa biak pawl kan i ṭheh le, minung mina ziangtin zohkhen ding tivek tla le an thiam i, ka ve. Cumi lai ah kha cun ti shidan na rak feh lo i tu shidan na feh si khoi. Ziangtin ha na khansa tu ah the? Oh, kan feh i, kan feh ni ah zingte kan tho cu, kan tho i a dai tuk i, kan yebok pawl te an dai dan ding hi ka zoh ngai i, ding longlong si cu si, meisa le an hmuah thei lo. An line tang bang. Yes, na run bet sak pe maw? Emily ṭong mi kha. Aw le, khimi Emily tla Suikuk tla MJ Falam Ṭaihpuai la kha ka kiangah himi MJ office ah khan Daushiau an um i Women Unit tin kha, khami in khan kan rak tuah i Emily hi Sephet lam FBR lam in tla khi training a ṭheh. Cule Suikuk tla FBR in training ṭheh thotho an si. Cule an pahnih in sniper ṭheh veve kha an si. I MJ lai ah khan cun keimah kiangah khan zung ah MJ office ah Falam khuasung kan ti pei cu ti. A khuasung ṭatkung thawn meter 100, meter 300, meter 400 kiangkap hrawng ah khan kan um rero. Cule a ṭul sile, cerek ṭul an ti sile, bike thawn an i khal an feh i an va kuat tivek kha si. Mina a um khal le khan feh i, ani FBR in khimi life saving tivek khal kha zir an si tikah a suk a sau ah an tlan ko, an feh i hna an ṭuan thei tawk kha cu an ṭuan. Cule khami lai rengreng in kha drone training kha an kai i annih hi tu ṭum ah hin drone an mawng thei, an feh thlang a si ti. Khami MJ ṭatkung kan lak rero lai ah, Falam khuasung a khualai ah khan drone training kha an rak kai rero phah thawn a ṭul dan dan in kha nih kha hna an ṭuan rero si. An line hlo bang, an hlo, anmah cawntu. An line hlo a bang aw. Aw, aw, si. Si, Ziang khal a si le, tuzan hi a hleice in numi pawl hrangah kan ti tikah kha, himi ah khan ṭongkam in a daih lo si ko ti. Khi ziang ka ti ding, khimi Siamai Olivia, khimi numi pawl i an ṭulmi pawl khi rel ding le sim ding khal i mawi lomi tampi a um i, kan special need kan ti pei cu ti, a hleice i ṭulmi pawl kha an si i, curuangah hi zangfahten tuzan caan i a hleice i numi pawl hrang kan au caan te ah hi, khimi nu tal nih cun ti, hinan rong lut sal thei. Fang 9 fang 10 te tal cu zo cio khal kha kan ti ṭenṭo tein in thazaang kan rak suah cio pei uh timi te kha ka run lo request sal duh i, an rong te Bawi le Emily le Suikuk nan simpi sal maw? Aw. Aw, kan line ṭha deuh lo i. Singai tunai na ṭong kha na run peh sal thei pei maw, Emily? Ka ṭongmi kan hin. Aw, khimi ziang lo sidan nan feh thu kha in von sim i. Ebo pawl an. Ebo pawl an timi. Si, kanmah nih kan feh taktak si, ralring dan tla kan thiam timi cia le, hmailam ziang tluk a har timi tla kan thei timi te si ko. Suikuk te, sidan na feh taktak tikah ziangtin? Keimah ka sinak ah cu sidan nunau ka si ko na, sidan ka feh ve thei tikah cu ka kung, ka por awk, ka ti pei cu ka kung awk. Ya, ti le, kan rak lut rengreng ah cun, khi sidan feh i ral do duh i rak lutmi thluh kan si, nunau kan si nain, nunau khi cu meithal kai i sidan feh taktak ti vek khi a um tuk lem lo nain, kan ti thei tawk ti pei cu drone lam ah sidan kan va feh thei, yebo pawl kan bawm ve thei, ka kung maw, mah le mah. Te Bawi te. Ti kanmah ngaingai kan rak feh tikah hin kanmah yebo pawl kuchin sannak tla kan nei cun an rak har dan tla kan hmuh cun a si. Kan hruaitu pawl tla in kanmah in kan nunau ti lo in rinsan in kan fehternak par tla kanmah tla kan lungawi ka ti. Cun i ti kan rak feh, kan yebo pawl rak har dan le cun kanmah lawng si lai, an tlunmi ti vek, i zan i hmuh khawm lo in rak um ti vek, ei in rawl ei zan tla nei lo ti vek an um tikah kanmah tla in khatin kan kuchin sa thei. Ṭui cawng kan ti ve cu. Sima Siang, na duh maw? Si, an feh i, kei report ka dongmi ka ti ding i video footage pawl ka hmu sal ti vek ah khan, aw, himi kan CNDF numi pawl hi, himi tla hi an ti thei si maw ka ti, drone bomb an va thlakmi ti vek pawl kha kan hmuh tikah kan ralkap pawl, an rualpi pawl ka ti ding ti hmailam i ral a do rerotu pawl hrangah tampi an va bawm thei i an va khamsak thei timi kha ka hmuh tikah ka lung khal a awi. Cule numi pawl a hlan ahcun ti vekin dunglam lawnglawng i um, zung i to, rawl suang lo le tanhsing i tuah lo le khi vek ding kha deuh khan kan ṭawhlan i mindset ah khi a um deuh a bangin ka thei i, cun nunau hi ralram an feh duh ahcun, meithal an kaih duh ahcun kaihter ve ding training khal an ṭheh tlang ruangah ti kha si hmansehla, kan ralbawi pawl nih kha an farnu pawl, an fanu pawl kha an hnia ca kan ti pei cu ti, a cian deuh si an ti kha len an feh duh hnu cu fehter ko aw, ti khan kan ti aw i, mitu i ka rel vek. Hmailam i revolutionary numi pakhat i a rak relmi ti. Tui ṭawhlan i ah shidan ah nunau kan feh lo, ral kan do lo a si len, neta kan tun din dingmi society pi hi mipa pawl i a ṭulsamnak lawng hrang men i society pakhat kan si thotho ding ti kha si tikah, kei cu khatin kan ti tikah mipa kha kan va piang ciamco lo le kan duh lo ti kha a si lo, mipa i thuneih kan duh lo kan tinak kha a si hrimhrim lo. Asinain anmah i duh zawng lawngin ni lawng veng aw, na sam tan aw, na sam sau seh ti, sam sau khi a hrekkhat hrangah cu rak har zet i, tabua cu khavek khal mai taksa par i sam siseh, umtu dan siseh, hnipuan hruh dan tiangin siseh, anmah i duh zawngin kanmah minung kan si venak kha pekpin in control dingmi society men si kha si loin, anih khal an duhmi an hruh vekin kannih khal in khi Kawl ṭong sang sehla a kalet lomi, zohsia lomi a si tak ahcun kan hruh duhmi kan hruh ve ding i, kan sam a sau i kan kholh dan kha, ziang ka ti ding, a harsa a si le kan duh le kan tan ve ding i, annih nih tan hlah tiin control ciamco ti vekmi society pi khal kha a rak si lala ding kha duh a um lo viau i, cunah tu vekin kan naunu pawl anmah khal in an duhmi an paih khal a simi shihdan ah anmah rori himi hi ṭawhlan i ah nunau pawl an va tel thei timi kha ka hmuh tikah tunai cangan tu i a run nganmi khal kha, aw, numi khal in voice timi le numi khal in mai kan ya paing khuin basic human right kan ti ding maw, basic women right kan ti ding maw, cumi khal kan do ve a si timi le hmalam i a phi kan suah dingmi, kan society kan tundin dingmi ram khalah numi pawl in kanmah i kan ṭulmi le kanmah i zalennak le kanmah i kan ya paing khuin tivek khal ka ti ding i ti, cuvek pawl khal kha kan tuah theinak ding right kha a ra suak vivo ding i, atu i ral a do rerotu kan numi pawl khal in himi vek pawl an ruahnak ah khal anmah i an rak domi, anmah i tu i thuanthu an ngan reromi in hi thuṭha a suak dingmi pawl ah khan thuanthu ngantu an tel ve a si timi kha ka run rel duh, ka lungawi. Sima Siang, kan lungawi. I ka ti vekin khi kan nau le tete kha cu shihdan feh le sniper kah lampang hi an thiam i ṭongkam hi an tlasam ve tuk i ti, anmah tla an nauhak lai te si i an duhmi, an sim duhmi tam tuk um na, an sim duhmi hman kha an sim thiam lo kan ti pei cu, an ṭulsammi hman kha anmah tein in khan an sim thiam lo i, cunah khan khi kan mipi nih hin theithiam sakin i tuah hin an sim zo vekin nunau kan sung i ruksai kan ṭul, cun himi uniform hnuai i hruk dingmi pakhat an ṭul bet lai maw? Cuihsin i boot an ṭul, cuihsin i ziang ka tin a hleice in samphiarnak, samṭemnak tla an ṭul maw? Cule i samṭemnak tla an ṭul, lip balm tivek a phunphun kan ti pei cu, thilri a phunphun, mipa i khi ṭulsam lomi, mipa i hman lomi, hman ṭul lomi pawl maw, mipa i hman ṭul lomi pawl, extra Pathian i in rak thluasuah hleice mi tampi a um cu numi pawl hna parah kha. Cumi pawl hrang hmuahhmuah ah kha a hleice in an ṭul ruangah khan himi hrang liau liau hrangah hin tuzan caan ah hin kan kut kan rak suah sam hrih cio pei uh. A suah hrih lo pawl, a hleice in numi pawl suah hrih lo pawl tuzan caan ah hin, tuzan caan hi cu maw, pa pawl kha rak hmaisong hram hlah uh ti kha ka duh. Cule pa pawl khal in maw zaangfah ka run lo dilmi cu na nu, khimi na fanu le khi na innsangnu pawl an rak thawh hrih lo pang si le kha na pe zo maw? Na numi pawl hnenah hrangah na pe hrih maw? Kha na pe zang maw? Pe zang aw tiin khan in rak nawt sak uh timi te khal kha pa pawl hnenah khan ka run lo ngen duh i, cu si le anmah thaw i kan thurelnak cu i himi kan rah kha i kan va feh ding i next ah kan ko sal ding i, hinah hin khimi Tebawi siseh, Suikuk siseh, Angela kha a line rak tlak si ding ti Shiran a um lai tikah khan a rak suak i, Tebawi siseh, Suikuk siseh, nan zapi tein in khan i, netabik ah hinah hin leikil kip leilung tlummi hmuahhmuah nih hin in thlir i, himi live hi an zoh tikah khan tio, nan thinlung sungah khan i, nan sim duhmi te, ziangah khami live ka rak tuah zan ah, ziang si ka rak sim ngah lo, aw, ka rak sim ding si nan ka sim ngah lo ti tla khan nan sir awk pang ding a pan um i, cumi ruangah khan i, hinah tu cu Suikuk in ka run thok ding i, Suikuk in Tebawi cu sin Emily, Emily kan interview siseh la tio. Suikuk kha nangmai caan. Ramsung ramleng i ummi mino pawl hnenah sim duhmi ka nei ve. Kanmah mino nih kan ṭuan lo le cu a hleice in Falam nih ka ti pei cu khami kanmah mino hin kan ṭuan lo le cu zohman hi mi ram le mi khua in kan Falam hrangah hin tuah in ṭuan sak lo ding i kanmah mino kan ṭuan a ṭul. Nunau khal seh, nu le pa i siang lo ti vek cu zohman in nu le pa in cu siangmi kan um lo. Curuangah hinah in rak telpi dingin kan lo upatnak thawn ka lo sawm duh hai. Lungawi. Kha, Suikuk in sawmmi kan cing pei uh maw? Suikuk in sawmmi kan cing pei uh. Sile te voi. Ram hmaisa cun ram sung ram leng in i rak bawm ṭheutu pawl an zate parah kan awi bik cun i anmah ruangah tun tiang engtin ti vek hruk ding tla kan nei ti par kan lungawi zet i cun i mah minung ra tel thei lo ta len ti i an nei tawk sumsaw tein ra bawm thei kan lungawi zet i cun i aw i mah i ye bora tlan kan ti pei cu kha vek deuh pawl tla i kan hruaitu pawl nen vekin kanmah tla dan kan ṭhe tlang, thisen in tlang kan si, thisen i unau kan si. Khatin kan suak, khatin tla kan tlan mai si len cu kanmah kan ralkap martar pawl ti vek tla kan phatsan si cun anmah an sung tla, an nu le pa tla, kanmah martar pawl nu le pa tla an hmaisawng ve sela. Cun i thisen unau in kha in tlang kan si ruangah, unau kan si ruangah mah unau in phatsan lo tein anmah ralkap sung i ru le dingin kan sawm. Lungawi. Okay. Sile, Emily. Aw, hmaisa bik kan hmuhmi teumi kha nunau kan ṭulmi tia kha hnik tla kan ṭul, khami ṭhe le towel te tla kan ṭul timi te kha theihter ka duh. Si, ti vekin kan yebu pawl a hlau ralmi pawl kanmah nunau hmanah kan ṭuan thei, nannih tla rak kil sal uhla kan lo hmuak ringring timi te kha sim duh i kanmah thla in cam saktu u le nau pawl tla a hleice in napi in thlacamnak thawn in bawm uhla khami ṭhe le sum le pai thawn in bawm thei sinsinnak ding tla le kanmah lam in tla le thla kan lo camsak, nanmah lam in tla le thla in camsak uh timi te kha kan lo tel duh. Okay. Lungawi maw? Si, tunai ah kha a simmi towel le hni tla kan ṭul a ti kha a dik tuk. I khimi Laitlang i rak ṭhanglian le Laitlang i rak um dah hlir le Kawlrawn kha siseh, himi tawk kan fale te himi ramleng i suakmi pawl si lo i kannih vek i upa i ra thlengmi cin hi cun kan Lairam i si i rak suak i rak ṭhanglian hlir kan si tikah ziangtluk hni kan ṭul ti kha nan thei ko. I ziang hmuahhmuah tuahnak ah hni kan ṭul ti. I tusan cu i hlanlai san ahcun hni lawnglawng an rak feng, sina tusan cu sukso vanak, raldonak, shiran fehnak ah bawngbi sau hlir kan hmang ko. Mah belte ziang hmuahhmuah kha numi hrangah cun bawngbi sau kha rak ngah lo caan tampi a um. Ti kan kholh caan ah siseh, hnipuan kan thleng awk caan ah siseh, ti i a khi a ziang ziang ah kan ti pei cu emergency hrangah kha siseh, hni kha kan ṭul caan, kan ṭul kha, kan ṭulmi kha a si ruangah hni le towel leinak ding hrang khalah tampi a si lo. Na fang 10, na fang 20 te nih khan hni khal a lei thei, towel khal a lei thei thotho mi a si. Cu ruangah khan kutsup lo tein kan rak san cio pei uh ti khal kha ka run sawm bet duh i tu cu Sema Siang ka rak sawm ding i, Sema Siang khimi ziang kan ti ding, tu nangmah nih ṭha le rem na timi tete kha in rak sim thei awla. Awle, lungawi tuk. I kan nunau pawl shidan an feh ding i an ṭulmi kha cu ralkap mipa pangai ralkap pawl ti kan ralkap zate an ṭulmi kha cu an ṭul ṭheh bet hlei ah khan ti vekin a sunghruk pawl le cun thlatin hmanmi ti vek le cu daily pad ti vek kha cu an ṭul deuh i cule ti vek thotho in shidan ah puan kha an neih lo caan ah cun sleeping bag tla kha an va ṭul ding i, cu lawng si loin ralram feh thlang ding ti vek le lo le a yi paw hrang ti vek ah khin ti, tu ramleng pawl si le cu beach ah feh zik le cu khami ah shampoo bu te le conditioner bu le cun khi lotion tete ti cu vek pawl kha an a than ciami te bag te kha, khami beach feh tik le bag vek te khan ret sak thei sehla cu duh a um zet i, cutin sile cu an pok zawng ah khan khami te kha an pai ding i an san ding i an backpack ah khan an keng thei cih ding i kha kha remcang zet ding ti tla kha ka vun ruat. I si lungawi tuk mipi pawl, kan dungṭum i kan run tuahmi Kawrhlum project lai khalah khan tampi kan target hnak i luan in 145% lai kha kan ngah tikah kan ralkap pawl hrangah tu an kawrhlum tete an nei ṭheh. Cun a hleimi in khan kut hruh tete tla kha kan lei thei i an thlatang khuasik hrang khalah khan kan khi tampi a bawm hai timi te kha hitawk hmun in lungawi thu ka run sim duh. Cule tui kan numi ralkap pawl hrang khalah a ṭulmi pawl, tui shidan a feh rero mi le a feh zik i training a tuah rero pawl le tu ah khal sniper training siseh, drone training siseh, a pehpeh in khan tuah kan tummi pawl le kan tuah dingmi pawl khalah hin kan numi pawl khal an ra join ding i tampi in khan ti, cumi khalah tha in rak pek sak ding in le hmailam ah hi kan farnu pawl tla an feh vekin kan ralkap mipa pawl hrang khalah khan seher an um zet i khuasik lakah le a daitlak lakah khatin annih kha zanzan an bawh i tu kan farnu pawl cu annih cu a hleh ciah tein an rak kir thei i tu khalah an cawl i a hrekkhat kan ralkap pawl cu colh caan um lo, khuasik lak rori ah a thla thla in an um i an ke khal hma ṭheh, mawza hruh ding, mawza thleng ding khal nei lo khatin khan an um i har an tuar rero timi te kha in rak theisak in kan ralkap numi hrang khalah, mipa hrang khalah khan in rak bawm hrih ding in le ral in dopi hrih ding khal in hitawk hmun in upatnak thawn ka run lo sawm. Cule ralkap i a lut hrih lo pawl kan ti ding i ti, cun himi ral do ṭih ruang i Aizawl lam, Zokhawthar lam, Delhi lam i a tlanmi kan mipa pawl khal nasa takin thu kan ruat tlang sal ding i kanmah i kan ṭuan lo a si len midang in in ra ṭuan sak ding i MJ lai khalah in ra dopi ko, Kawl hman in in dopi, Karen khal in dopi, Mirang khal in in ra dopi i kanmah kan lei kan ram kanmah an do lo in midang in in ra dopi ti vek khal kha tlawmlak hna le ningzak hna te khan kan thiam khal a ṭul i kannih khal hinah kan farnu pawl ral hmai ah an feh i cuvek thotho in kan zaten kan ṭuan tlang a si le a hleh ciah duty in tui hmai a nor rero tu pawl khal caan ten ngah ding i khami ah hin ral tho lai le tui ram ṭha lo i um kan si tikah kan zaten ṭuan tlang kha a thupi zet timi te kha ramleng i sahimnak hawl in a kiantu kan tlangval pawl le kan mipa pacang ṭha tivek pawl khal kha hinah ra dopi ding khal in kan run lo sawm duh bet hlei ah tlangtluan pawl i a ummi kan tlangval pawl le pacang pawl volleyball kuin ah khat liai liai in volleyball beng ringring pawl tla tu ah hin volleyball beng khal cu a ṭha zet ko nain hinah kan farnu pawl, nunau pawl khal hna an ṭuan i ralram ah an feh i dunglam khalah ṭuan theimi mi an ṭuan i cuvekin volleyball kuin ah khan khal kan feh leh ko ding hmansehla tampi ka hmu ṭheu, khual kan tlawng ah khin volleyball kuin ah cu an khat i an lek nasa i pacang ṭha ṭha, tlangval ṭha ṭha an tam i hinah kan farnu pawl hman in ral an nor rero lai tikah kannih in teh kan siarem ko maw, volleyball kan lek teh a nuam ko maw, khami ai ah hmakhat te, cam khat te tal ti kum khat sung te maw lo le duty rung in khatin ralkap ah rung lut in ralkap ah training kan kai ve lo pei maw, ralkap training khalah volleyball bek pha ngah, curuangah ralkap training rung kai pha in le ralkap camp ah rung pha in kanmah hitawk i a um pawl thawn khal volleyball kan beng tlang ding i tlangtluan i volleyball kuin pawl khal kha malte sung cu rak cawl sung hai sehla atu ah hin cun ral do caan a si ruangah hitawk hmun in kan run lo sawm duh a si timi kha ka run rel duh. Cule ramsung ramleng in in dinpitu, ral in dopitu kan ei kan in hrangah siseh, hnipuan hruh ding pawl ah khal siseh, a phunphun in nanmah i nan ei, nan in ba aiawh te ah ti in rak support rero mi par khalah tampi kan lung a awi i Pathian in a let 10 in thluasuah lo pe in ram ṭha kan tun ding tik khalah kan tong aw sal leh hai ding timi le hmailam khalah kan ke kan kar tlang sinsin pei uh timi kha hitawk hmun in upatnak thawn ka run lo sawm a si, lungawi. Sayama Siang, a tawpnak ah maw i na relrem te a si maw ka thei lo, nang cu finance secretary na si i, sinain kha a rem lo le ah himi cu keimah i beyond si tin i ti mai awla mipi nih khan mipi sutnak ca pakhat te a rak lut ruangah ka run lo sut men ding i kha, khimi tufang kan Falam dinhmun hi yang ha a bang mipi nih kan thei dingmi cinte kan dinhmun a ṭha maw, a ṭha lo ha, kan kham thei dingah na zum maw, zum lo ha timi te na san thei ding a si maw cu ka thei lo. Sinain mipi sutnak cu sut dan a si ruangah cumi te kha tuatin update te, lungawi. Aw, ka lungawi. Tuah kei defense lam ka kai nawn lo tikah hi ralram thu thawn pehpar in sim ding tampi ka lo nei lo. Hmansehla kan kham thei ding na zum maw, zum lo ti hnakin kei ka ruahsanmi cu kan kham thei tengteng ding timi ruahsannak ka nei i kan ralkap pawl khal ka zum. Curuangah kanmah i kan au, kan rel ṭheumi, kan au ṭheumi cu kan domi cu kan neh ding, kan neh hlan lo, kan do ding, kan neh tengteng ding ti kha a si. Tuah an hung bet aw rero, hmansehla ruahsannak cu ka nei. Ka zum le zum lo timi kha cu va ret hrih sehla, ruahsannak tumpi ka nei, kan kham thei ding. Ziangah ti sile, MJ lai ah ziang tluk in har in si himi Falam hi kan rak lak i, thisen ziang tluk in a luang i, kan dam lo pawl khal tuni tiangah an kut an ke a ruh, an ke a tanmi tete hnai ti vek khal a suak rero lai. Cumi i kan vun pek sal dingmi khal kha kei cu a rem ka ti lo. Cule khatlam ah mipi kan har tuk zo tin party lam in lo le soft power lam in kan lut ding i election tla kan tuah ding, mipi khal an rak kir ding i Falampi cu bom tla thlak nawn lo ding in le kan mipi pawl hlunghlai tein kan um sal ding in Falampi ah kha ralhrang pawl lutter uh ti vek pawl tla kha naingan yi in ti election tuah duh ti vek khal an um. An hmuh dan kha kei in ka dem cuang lo. Ṭhatter an duh ve ruangah a si. I kannih khal in zalen kan duh ruangah hi Kawl ralhrang misual pawl kan inn hmuahhmuah bom ra thlatu le mipi um men thattu le mi inn khang siattu i mi ralhrang hi kan do ding ti i hriam kan ra kai i kan ra do hnuhnu cu kan do a ṭul thlang i tuah Falampi khal kan lai a siat ding hmuahhmuah cu a siat zo i raltlan ding khal an tlan zo i, cumi kha election an lut ding i bom ra thlak nawn lo ding, mipi pawl ra tlung seh, hlunghlai tein kan um ding kan ti sile khai a thi ciami kan paralṭha 80 leng pawl i mithmai te khuitin kan zoh ding, kutke a bul i hliam a tuar i tuni tiang hnai a suak rero mi kan hliam hmatuar pawl i an tuarnak te, an nu le an pa i an tuarnak te khuiah so kan ret ding i cun kei nih cu tui election kan tuah ding i tiin kan deal ding timi pawl i khan yu chet le an ṭuanmi kha ka dem cuang lo hmansehla ka zum lo kei cu. Atu hriam kan kai i kan do rero hmanin an duhduh in an um thotho i an duhduh in mi inn khal an khang i mahte lo thlo rero mi pitar tla waiṭhual in bom an run thlak i parh ṭheh ko in cuvek thinlung neimi minung kan sizung pawl khal parh ṭheh ko in siseh, kan biakinn pawl parh ṭheh ko in cun mipi inn amahte um menmi mipi inn pawl tla duhduh in bom a run thlak rero mi thinlung a neimi pawl kha hriam kan kai i kan do rero cing hmanin dung an sip lo ahcun hitin kan deal ding i kan biak ding timi khi cu kan duhnak, kanmah i kan right, kan dilnak tiang khi in fehpi ngaingai pei maw, kei cu ka zum lo. Cumi ruangah kan cak a ṭul, mino khal tampi kan ra ding i kan cak ding i kan lei kan ram kan hum ṭheh hnuah an duh le in ra deal seh. In ra deal tik le kan duhmi kan rel ve ding. Cumi tik le lawng kanmah i kan duhmi ram tundinnak kha ziang ka ti ding. Kanmah kan cak le lawng kha kan feh thei ding ti kha ka hmuh ruangah atu ah an duh le lut men seh ti vek khal kha cu kei cu ka let khan thei lo mi ah tel. I an duh le lutter ko sehla lamzin onsak ding ti vekin a si ahcun a tir tein kan do lo pei cu Kawl ralhrang iang ah so mi fapa pawl nunnak a lakin a liam i, kannih khal iang ah hramlak ah zonzaih tuarin le tihal le rilrawng tuarin le mi i soisel kha cu va ret hrih ko sehla kanmah i kan hrilmi zin kha a si. Kan nau le pawl i zonzaih tuarmi pawl khal kha hi cu kanmah i kan dil duhmi le khimi a thlen hlan tiang cu kannih nih cun on kha cu a cang thei lo ding i, hmansehla na zum maw in ti a si ahcun ka zum le zum lo hnakin kei cu kan kham thei ding timi ruahsannak ka nei. A nilan khal Pathian in in pe rero i cumi tete khal tu i kan farnu, kan fanu pawl hmangin himi khal kha thil tete tla hi, himi kan tu i screen i a langmi kan farnu pawl hmanin an va ti thei rero mi dinhmun kha kan si tikah kei cu kan ralkap pawl hi ka zum zet, ka rin khal ka rinsan i an bang tla, an bang zet hmansehla anih khan hi an kham thei ding timi khal kei cun ruahsannak ka nei a si timi le kan Falampi i a chin i timi in sutmi kha cu ka run lo phi thei lo ka ti men ding i ti, keimah i ṭuanvo ka kaihmi kha a si nawn lo tikah khan kei in himi ahcun reltu ding ka si lo i in rak theithiam ning khal in hitawk hmun in upatnak thawn ka run lo sim duh, ka lungawi. Cusile nangmah i na ṭuanvo te, tu ruahsannak kan neihmi ah khan ral do nih khan ral hmai ah an feh tikah ral hmai i pawngpaw feh kha a ngah lo ti, pawngpaw feh a ngah lo i naite ah tla kha vanzam kahnak project, drone project ti vek tete kan tuah rero tikah na himi hi cu nangmah i kaihmi tak kha a si i cui kan ruahsannak hlawhtling thei dingin ramleng, ramsung, ramleng nih iang ha kan tuah theimi a um timi te na run bet thei pei maw? Awle, lungawi tuk. Ral hmai ah kan nau le in ral an nor i a dung in khi support tu in khan a dung lam in ral kan do ve kha a ṭul i curuangah kan zaten kan kut kan rak suahmi ti, kan suahmi sumpai dollar fang 1 maw, fang 2 maw, fang 10 maw, fang 20 maw, kan kom a si ahcun atu vanzam kahnak project kan timi tla hi kan awm in ning ahcun kei cu khat tla kha ruahsannak tumpi ka nei i ka i hmuh khal khi ka ruahsannak ah khan ka chang tinte kha lawnglawng kha ka hope kha ra lang i ka tho lei, ziang maw tin maw, iang tin ka tuah ding i khami khoina sawn in iang tin ka tuah ding ti vek lir kha ka ruat i ka i hmu caan ti vek khal ka hung ṭhang caan khalah khan ruahsannak thawn himi vanzam kahnak project tla hi kan awm in ning tin cun kei cu thlacam phah in ka zum zet i khavek tla kha kan ti thei a si ahcun jet khi cu kap ciamco cu lolo se cu a ngah lo. Nain Pathian in lamzin in hmuh ahcun sim thei a si lo. Curuangah ṭong khi cu cem ko in ṭong dan kha a va si lo i kan tuahmi a ra lang suak le tikah khami sawntu ah khan, aw, iang min si nan kap, iang ti vek in nan kap ti hrawng tla kha kan sut aw leh sawn ding i, iang ti len kha kan ṭong belbel i kan ti thei lo kha le kha, iang ka ti ding so, ningzakza kha kan cang pang ding ruangah khan tu ah hin cun kan zuam rero lai a si i, mipi khal in in zuampi zet i tu i hmailam i kan kham rero lai mi kan neh thei a si ahcun, iang ti vek in si, khi politic lam in le a dang zawng in a move kha kan tuah thei vivo ding timi kha tu ah hin cun kan nau le hi ral do lai an si cu an bang zet i, cu vek thotho in mipi khal in nan bang zet thlang MJ lai ihsin. Cule tu ṭum i ralkham kan sum cem zia hi Kawl ralhrang ra somi pawl hi 700, a hmaisa lam ra somi pawl thawn, tu a ra somi pawl thawn hi an tam ngaingai, 1000 lai an si ding. Cumi rori hman hi give up lo in kan nau le in grong in an rak kham rero. Tikah a dung i a ṭuantu le a support tu in hi kan give up lo pei uh timi le tu ṭum i kan cem zat hi MJ lai, Falam Myothing ṭaipuai lai kan cem zat tluk hrawng khi kan cem ve thotho. Kha tluk lawmam, kha vekin ṭaipuai kha a pin ṭhan. A hlanah khan cun kanmah in kan kulh vek ah cang i ti kan do i, atu kha cu kanmah in kan khua kha kan kham i anmah in in hung nor vek ah kha cang tikah a nortu khi cu na deuh ringring khi a si, anmah khal an na zet ko. Cun kan in leiram kan cuancin kan thei, kan nau le khan an thei tikah khuitawk zawng an ra le khuitin ti vek hrawng maw an rak thei tikah khan a ta chet cu kan nei. Hmansehla anih cu vanzam in kha uaiṭhual in tu le tu supply kha an run thlak awk i, uaiṭhual supply thlaktu kha an nei kha kha si. Nain kan i cu kan supply in thlaktu kha cu cung Pathian le mipi ramleng in ra pektu pawl nan si ruangah, Kawl ralhrang pawl uaiṭhual i a run thlakmi cu mipi zate kom in cun kan neh tuk ding a si timi kha ka ruahsannak le khi duhsaknak thawn, upatnak thawn ka run lo sawm hai si cu, lungawi. Siseh, kan Finance Secretary kan lungawi tuk. Cui kan zate kan ruahsanmi hlawhtling thei dingah cun supporter pawl kan thupit zia kha tuzan ah in run sim i, cui kan ti vekin ral do dan hi a phunphun a um i, i shiran fehtu nih an rak feh i, cun a nauhran i umtu nih an rak um i, a suangtu nih an rak suang i, cumi an thil ṭulmi leinak a hawltu nih khan kan rak hawl ve i, khai pawl hmuahhmuah kha kan zapi tein khan ral domi kha kan si ṭheh. Curuangah khan tusun ni ah hin i shiran a fehtu lawng kha ral do kha a si lo i, nauhran i umtu khal kha ral do a si i, cuvekin tu ah kannih supporter pawl kan sumpai kan rak thawhmi khal kha kan ti thei tawkin khan ral kan do ve a si. Curuangah cui kan ral donak kha kan zapi tein kan kom lawngah kha hlawhtlinnak ngaingai cui kan ruahsanmi kha tlamtling ding a si ruangah tuzan caan khalah i a hleice in kan kutte a rak sam hrih lomi le kut a rak thawh hrih lomi, sumpai rak thawh hrih lomi te kan um a si ahcun, i kan nu ralṭha pawl an hmel hmuh hrimhrim hmanin hi, i yang ka ti ding, hmaisong an um tuk zo. Curuangah hin ti, sumpai kan rak thawh cio pei uh ti khal kha ka run ngen in ka run lo dil duh sal hai i, cuti a si le, i tu ahcun kan caan kan peh vivo hrih ding i, Sema Siang ne tabik ah yang ha sim duh na nei benmi um maw tu kha? Tawite ka nei. Tu ah hin kan mi le kan sa pawl ti, ralram ah kan um a hrek kha cun a hrek cu raltlan in kan um i raltlan kan ti tikah ram thum a thleng ciami pawl khal kha hitawk kan ram a ṭhat lo ruangah ram ṭha pan in kha ti vek kha kan si. Hmansehla kan suahkehnak kan Lairam cu kan hmairam a si. Cumi hrangah kha kan ṭuan hrih kei uh timi kha ka run sawm duh i, cule tu ah sum a petu in kha an pe i, dollar 300, 400, 500, 600, 700, 1000 ti khan a petu in kha an pe i, a petu kel khan kan pe ringring i, a hrekkhat a pe hrih lo tu khan cun pe lo kha a rak si lai tikah hitin si lo in a petu khal in pe in cun a pe hrih lo tu khal in dollar, nikhat dollar fangkhat ten, nikhat ah dollar fangkhat te ka ram hrangah kan pupa ram, kan mai, kan lei, kan ram hrangah tui kan ranak hi kan ram a si lo, kan rak khuhlungnak le a ṭhatnak ram kan ti, mi i tundin ciami ram ah hin kan ra i hna kan ṭuan si khawh. Kan mai, kan lei, kan ram Pathian i in pekmi kan ram hrangah nikhat dollar fangkhat te tal ka pe ding timi te le thlakhat ah dollar 30 te hi minung tampi in ra komkhawm sehla, mi tui mah lawnglawng pektu 300, 400, 500 a pe ringringtu, thlatin te a pe ringringtu kha an phur a zaang deuh ding i, kannih khal in thlakhat ah 30 te tal hi kan ram hrangah kan rak thawh ve thei bai maw? Nikhat dollar fangkhat te hi kan ram hrangah kan ei kan in dingmi aite ah suhbu te maw kan rak ret ding i khai, nikhat ah dollar fangkhat te tal hi kan ret ding i thlakhat dollar 30 tein kan ram ralram ta pawl kha, kan unau pawl kha tan siang leng kan ram tundinnak dingah himi thlakhat dollar 30 tein hi commitment ka tuah thei ve pai maw? Cuti a si le cu, a rak khon ringringtu pawl tampi mah lawng i cemliam rerotu pawl khal an phur a zaang zet ding i, kannih hitawk lam i ground lam i hna ra ṭuantu pawl hrang khalah tampi khi kan phur a zaang ding ka ti ding maw? Kan hnaṭuan khal kha a tluang zet ding a si timi. Cun hmailam i kan ralkap pawl khal an khua a sik lo ding, an rilrawng lo dingin a cang thei bikin hitawk hmun in sumpai a hman dan ihsin thokin ṭha tein kan rak tawlrel ding a si. Curuangah ramleng i ummi pawl, cun ram sung khal himi nikhat dollar fangkhat ret te cu kan tuah thei ding tiin ka zum i, himi thlakhat ah 30, dollar 30 tal hi kan mi le kan sa zate pi nih kan ra thawh ta bang sehla cu hriamhrei thar khal olten kan lei thei ding, vanzam kahnak khal rang zetin kan lei thei ding i, curuangah kan bulpak cio i 30, thlakhat ah 30 kan rak thawhmi te nih hi kan ram tampi a thleng thei ding, kan ralkap pawl nun tla tampi a thleng thei ding, kan um dan pawl, kan ei in siseh, hnipuan sinfen siseh, hriamhrei dinhmun khal siseh, tampi a thleng thei ding a si timi kha run sawm aw pha in upatnak thawn himi ah in ra telpi hram uh ti khal ka run lo sim duh a si, ka lungawi. Siseh, Finance Secretary Sema Olivia, tampi parah lungawinak kan nei i, tuzan in telpitu kan nu ralṭha pawl khal nan zaten in tampi lungawinak kan nei ti khal kha van sim duh i.